ma buon natale si buon natale in cazzo no si perché? e che perché? no buon natale levate e perché è con me? e perché è questo? senti a natale come un coglione fermati con le mani ti volevo sentire un attimo la pettinatura è tutto un bello profumato un buon profumo di nonno appena sfornato e poi che hai fatto? un cazzo fatto e dopo un di qua se mi dà più al pelle te giù era molto buona fermate che hai fatto poi? si scartano i regali eccolo vai scarta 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 guardate scartano i piedi eh fai vedere tu che hai ricevuto non ha mai la scelta di brutello ti piace? tanto eh mamma? non c'erano allora come scarta i regali col coltello ma come che stai a fare? come mai c'è sto coltello? oh oh no come mai? Pile, fai vedere Fai vedere le pile Fai vedere le pile Fai vedere le pile Le pile per vedere Fermi te Fai le vedere Mannaggia il cruzio Ma anche con una connada Oh, quanti regali ti ha portato Babbo Natale? Tanti Sei contento? Sono contento, sì, sì Adesso è il momento più bello Di che? Si mangia Ah beh Piattino? Si, piattino con quello che è donato al gatto Perché? E tu come vorresti? E beh Eh, come vorresti? Per Natale Fai mangiare Ma tu vuoi mangiare un'altra volta? Adesso si può giù basso e mi metto nella tavola Quello mi metto a fare Per questo Che vuoi fare? Per guardare Allora mi metto per mangiare E che vuoi mangiare? Che vuoi mangiare? Vedi che c'è? Questo che è un cane? Questo è un cane Fidone Vigno Eccolo Corri Tu quanti Natali hai visto? 92? E beh 92 Natali Eccolo il panzerotto Eccolo i cappelletti Finalmente Ah che belli Era due o tre giorni che volevo mangiare Ragazzi Mamma mia Non vedevo l'ora Me ne mangio Sei chili adesso Attenzione Sta nevicando Si riapre in tutte le piste Eccolo Contro ogni DPCM Guardate Ma che rispetto Per te Guardate come ha nevicato Incredibile Sembrava una giornata Un po' calda Ma lui L'ha raffreddata subito Facendo tutta questa neve Incredibile Io credevo che oggi Non mi rompevi con io Ma per mangiare E invece ha nevicato E invece no Non mi puoi mangiare Ehm amore Ehm Mi hai raggiato una cosa Sì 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 È venerdì O no Sì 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 O no Sì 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 Ehm è venerdì E allora Ehm è venerdì Ma è Natale Quindi in Vale Se è sì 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 E Natale non vale Per i festivi in Vale Non vale O no Ehm Concentrate Ma non lo concentrate O no Nonno Ma che steffa Ma che steffa Ma che steffa Ma che steffa Il regalino Eh Quanto Quanto Ah Quanto Ah Fate mangiare Smettela Ma guarda che bella mano Ah Smettela Quanto parte a me Ah Un po' Guarda Guarda La nonna è tremenda Dice tutte le messe Poi sei cattiva U MENETI Ah Due terze Due terze Vai batti Ah Criticato perché non hai messo la tovaia natalizia E' vero Questo c'è lo zampino DEL DEMO Va via che ti do la botta con la cosa eh Secondo me Questa taglia eh Ti ha traviato un pochino DEL DEMO Il DEMO Il DEMO Ah Pesso avanti stai Uuuuh VA VIA Perché non hai messo la tovaia natalizia Ma che non ce l'ho Se tu me le hai regalate Non ce le ho messo Ti ho regalato tante cose E allora Non è che c'è il Ma donna va via Pederino Che ti fa male a te Non smettelo signora Ma ne fa mangiare Se non smetto Ma ne vuoi No no Via no però eh Che piove Fuori piove No via Sì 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 È venerdì Sì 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 È venerdì Di Natale Ma è venerdì Abbiamo l'agnello tartufato Col tartufo E il sagrantino Che è quello mio E conosce bene Perciò Stiamo a posto Ciao Ma Ciao Comprati a Rapao Ciao Buon Natale Tommi Prima di tutto Mi hai fatto Una bottiglia Che sono tre mesi È sempre quella volta Eh Ma la fai vedere Sempre quella volta Di cosa E poi il pranzo mio Tutto di qui Ti ho mangiato Da un pezzo Hai capito? E gli auguri però Fai Una missione incredibile Cioè venite con noi Andremo a fare una cosa Il nonno Mi piace moltissimo È uno Che è? Dov'è? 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 Attenzione stiamo a entrare in un posto che È veramente segreto Di casa Che non lo fai infatti vedere Facci dagli così Salvate che è l'amore mio Questo E il prosciutto Mi è sempre piaciuto E poi? Dopo? Babbo diceva Che era il pasto delle puttane Ma perché? Eh boh Mi è sempre piaciuto? Prosciutto E poi la fica Ma Buon Natale Oh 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 È arrivato il prosciutto Eccolo qua Ha affettato il prosciutto Fatto bene? Ma per l'amore della madonna Ma tu manca le da guardare il prosciutto Ma perché? Perché non c'è buono Non c'è buono a tagliarlo Come no? No No Stai e fai le pette a p***dito Fai tutte scalette Ma tu non ne sai tagliare Manco che le da guardare il prosciutto Le da guardare Ma perché? Che non c'è buono Ma te pare è Natale Ah è perché è Natale Allora Le tagli a mità? Ragazzi Vi volevo dire che A parte i disegni sul prosciutto Abbiamo Superato il record 25 gradi Incredibile Incredibile Natale ai Caraibi Arzughe? Oh Arzughe? Oh no Carzughe Oh Carzughe Visto che eravamo un po' leperiti Torta al testo col prosciutto Domani facciamo la ricetta da torta al testo Domani facciamo la ricetta da torta al testo Promesso Buon Natale Ma buon Natale Ma buon Natale Stacaccio Guarda che casinca va Però ti è piaciuto E voglia Com'è? E' lui Senti come Che sapore c'ha E' lui L'avrà da sapere Che c***o Ehi Mi ha messo Sto testo E' E' Ma che schifoso Che c***o Io? No io Ma che è ovvio Che manco il gioco Ah Che è una c***o Ma io Ma io Non mi ha messo Ma non mi ha messo Ma non mi ha messo Ma che stai a guardare Però Non molla Non molla Ma non mi ha messo Ma io Che c***o Non mi ha messo Ma non mi ha messo Ma non mi ha messo Ma chi Avrà perso Non ha perso Un secondo Eh Che sta a fare Questa Tromba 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 Tu parla che tromba Trombone